Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Hamdan hamidin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan wa thana'an laka ya Allah. Salatan wa salaman laka ya Habiballah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra, salatan tubasysyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Amma ba'd. Ayyuhal hadirun wa ashabal fadilah, sadhâjâ para tokoh pemuka agama, tokoh masyarakat, para kiai, para ustad, sè ta' bisa bhâdhân kaulâ nyebbhut asma'na tong-sèttong tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'zim dâ' ka beliau-beliau, sahibil hajah, tuan rumah sekeluarga, ajunan sadhâjâ para onjhângan, para tan-tarètan, ka sadhâjâna hafidha wa rahimakumullahu jami'an. Moghâ-moghâ kita sadhâjâ keluarga sana' poto kaulâ panjhennengngan, khusussa ana' sè anyama Erlangga yang sebentar lagi akan dikhitan. Marè la. Marè ketthok lagi. Enjâ' ghi. Nah, sebentar lagi akan èketthok. Du'aaghi moghâ-moghâ èparèngana dhâddhi na'-kana' sè saleh. Karaddhu ka Ghustè Allah, bhâjjhrâ dhunnya hattal akhirah. Amin. Allahumma amin. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, khitan ka'dinto dhâddhi lalampan. Anapa ma' dhâddhi lalampan? Karna sèttong cara awal kaangghuy bersesuci, mabersè'è jiwana ana' Erlangga ka'dinto bisa dhâddhi jiwa sè molja dhunnya hattal akhirah è ajunan Allah, tatkala dhahirra ka'dinto bersè. Mèlana para tan-tarètan bâdâ sonnat, sonnat ka'dinto èbersè'è. Kotoran-kotoran nèka yang akan mengendap najis ghânèka dhâggi' èbersè'è, pas. Lah. Oleh karena ka'dinto jiwana ana' ka'dinto akan tampak tatkala ana' ghânèka bersè dhahirra, maka batinnya juga akan bersè. Lah mèlana ka'dinto dhâddhi lalampan. Nabi Ibrahim èpakon bân Ghustè Allah usia 80 taon. È ka'dimma asonnat Nabi Ibrahim? Neng è sèttong dhisa nyamana Dhisa Qudum. Qudum anèka nyamana dhisa. Ètengghu bân orèng neng è kamus artèna kapak. Pas èartè'è Nabi Ibrahim èsonnat ngangghuy kapak. Ella cèna maso' Islam tako'. Arapa? Kafa', kafa' èkowa. Tako' teppa' ka sangghârâ ghi. Enten. Nabi Ibrahim bânnè asonnat ngangghuy kapak. Bânnè Qudum ghânèka, bânnè kapak sè èmaksod ghânèka. Tapè nyamana dhisa, Dhisa Qudum. Yâ mon ètengghu neng è kamus artèna kapak. Tapè mon bâdâ kapak kan pastè bâdâ laddhing otabâ sanjhâta otabâ bâdâ alat sè kènè'an bân tajhemman dhâri kapak. Ta' pas langsung kapak, coba panjhennengngan, napa bâdâ pèra' kapak malolo? Ta' kèra, bâdâ laddhing, bâdâ nèka, bâdâ pastè. Mon bâdâ sè akènè'an ma' ngangghuy sè rajâ, kan bahaya ghânèka. Lah, oleh karena ka'dinto, Nabi Ibrahim usia 80 taon, anèka èsonnat neng è dhisa Qudum. Pas èlampa'aghi ka pottrana Nabi Ismail. Nabi Ismail usia 7 taon. Nèka masyhur nèka carèta. Dhâddhi bâdâ sè nyebbhuttaghi 13 taon, tapè sè masyhur ulama, jumhur ulama, anèka nyebbhuttaghi èngghi ka'dinto 7 taon. Usia 7 taon Nabi Ismail èketthok. Bân usia bârâmpa? Kelas bârâmpa? Kelas 2. Kelas 2 ghi 8 taon nèka. Ghi, è attassa, è bâbâna nèka sakonè'. Nabi Ismail 7 taon. 7 taon ka'dinto ampon èsonnat. Nah, tatkala usia 7 taon, marè èsonnat, tampa' kewibawaan Nabi Ismail bân tampa' kesolehanna Nabi Ismail. Ma' bisa? Marè èsonnat, kèra-kèra ollè 2 minggu, kemudian Nabi Ismail ka'dinto amaèn neng è sèttong tempat. Kèng amaènna bânnè amaèn lit-jilidhân. Enten ta' ngonjhuk kopè'an, karna lambâ' ghi' tadâ' lajângan, ghi. Lah, nèka. Lah, ta' amaèn lèkèr, ten. Nah, amaèn napa? Refreshing neng è sèttong tempat. Ngabâs abana. Abana sèra? Nabi Ibrahim. "Wa id yarfa'ul qawa'ida, wa id yarfa'ul qawa'ida." Nèka, lupa kaulâ ayat. Lah, anèka bâdâ sèttong ayat, para tan-tarètan. Bâca ma' pas loppa mangkèn. Lah, nèka, anèka, "Wa id yarfa'ul qawa'ida Ibrahimu minal baiti wa Ismail, Rabbana taqabbal minna." Lah. "Wa id yarfa'ul qawa'ida, wa id yarfa'ul qawa'ida Ibrahimu minal baiti wa Ismail, Rabbana taqabbal minna." Lah. "Wa id yarfa'ul Ibrahimal qawa'ida minal baiti wa Ismailu, Rabbana taqabbal minna." Nèka ayat. Tatkala Nabi Ibrahim alaihis salatu wassalam anèka èpakon kaangghuy membenahi arèhab Ka'bah. Arèhab Ka'bah, Nabi Ibrahim èpakon arèhab Ka'bah. Nah, nyamana orèng arèhab matèngghi, mabhâghus nèka. Nah, kemudian napa? Èrancang ghâllu bân Nabi Ibrahim. Èrancang jheng-manjheng ghâllu. Kèra-kèra jarak ka'dinto sè èghârâbâ neng ka'dissa', neng è paghâr, Nabi Ibrahim dâri ka'dinto arancang ghâllu. Arè pabârâmma, sè bhâghus bârâmma, jar. Nah, è bâktona Nabi Ibrahim ka'dinto arancang, tempatta arancang anèka dhâddhi situs sejarah sampè' ka mangkèn, ènèka sè èkoca' Maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim bânnè tempat, bânnè roma, bânnè. Tapè jejak kakinya è bâktona arancang arèhaba Ka'bah. Ampon, arèhaba Ka'bah èrancang ghânèka. Nah, siap ampon èrahèm. Nah, èkala' bân Nabi Ibrahim nè' sakonè'. Nah, Nabi Ismail ghellâ' ngoladhi omor 7 taon lastarè èsonnat, ngoladhi abana, ngoladhi Nabi Ismail, Nabi Ibrahim. Èabâs, "Oh, tang eppa' anu apa rowa ma' aghâbây, ma' roma'an Ka'bah." Lah. Kemudian napa ana' karena bhâghus jiwana para tan-tarètan, kemudian langsung ta' osa soro, bhunten. Ta' osa soro, oh, nangalè eppa' alako, èkala' bhâtana neng è tempat ghânèka. Nah, tempatta bhâta ghânèka, è bâktona Nabi Ismail ngala' bhâta pas èbâghi ka abana Nabi Ibrahim, ghânèka sampè' mangkèn dhâddhi situs sejarah sè èkoca' Hijir Ismail. Sè pon dâpa' ka Mekkah Madinah, pastè onèng Maqam Ibrahim bân Hijir Ismail. Dhâddhi Hijir Ismail tempatta bhâta sè èsabâ' bân Nabi Ibrahim, èkala' bân Ismail èbâghi ka eppa'na sè anyama Nabi Ibrahim. Artèna napa? Tokangnga Nabi Ibrahim, pangladhinna, kolina Nabi Ismail. Ta' osa soro. Ayat ghellâ' nèka ta' èpacampo. "Wa id yarfa'ul Ibrahim." Lah, "wa Ismail." Bhunten, Ismail èsabâ' budi. Karena sè èpakon abângon Ka'bah bânnè Nabi Ismail, tapè sè èpakon abângon Ka'bah Nabi Ibrahim. Ma' èbhânto bân Nabi Ismail, karena è dhâdhâna pon andi' jiwa kasolehan, ngabâs eppa' alako ta' tèghâ èbhânto bân Nabi Ismail. Kan padâ bân na'-kana' mangkèn neng Yarjasa ghi. Eppa'na alandhu' adâ'. Ajhâk bâlâ jhâk ya. Ngarè' asapowan èbhu'un, "Ya, Pak, matoro'a èkowa." Lah nèka para tan-tarètan tadâ'. Nah, anèka jiwana tumbuh mulai tatkala ampon èbersè'è, èsonnat. Karena zahir anèka menentukan. Mangkana bab sè palèng penting neng è dâlem kajian-kajian fikih, kitab-kitab fikih, mulai dâri kitab fikih palèng mabâ sampè' palèng attas, anèka pastè èmolaè kalabân babut thaharah, bab yang menerangkan tentang bersesuci. Karena ghânèka penting. Lah, mèlana ana' sè anyama Erlangga ka'dinto nèka èpabhâghusâ bân rèng seppona. Mangkana èsonnata nèka, ghi. Mangkana kaulâ ngarep jâgâ nèka. Toharona ana' nèka jâgâ. Telepon marè èsonnat, sènga' jâgâ Erlangga nèka, jhâ' sampè' napa mengentengkan najissa kemmè. Karena bânnya' dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè èsèksa neng è kobhur gara-gara ngènthèngngaghi najissa kemmè. Anapa ma' bisa? Kadhâng orèng ta' perhatian, akemmè manjheng. Mon akemmè manjheng, ghânèka ada potensi napa? Ghâgghâr bekkassa kemmèna. Ghânèka mon pas akemmè sabellun asolat, pas marè ghânèka asolat, ghâgghâr. Ta' èghâressa nèka, tentan. Ta' èghâressa. Ibarat anèka, nèka ghi, nèka kellep, nèka ghi. Pon leppas dâri kelleppa, ta' èghâressa. Kèng ghâgghâr, bhâghus. Mon ta' parcajâ, sampèyan dhâggi' Akemmè, manjheng, pas marè ghânèka, pas ngala' tisu sabâ' neng è konco'en. Nah, pas sampèyan nga' nèka. Nah, pura-pura asojud, pura-pura napa nyamana, aruku', pas tèngghu, pas bâca. Anapa? Karena bâdâ bekkassa kemmè. Mèlana dianjurkan oleh Kanjeng Nabi, èsonnattaghi bân Kanjeng Nabi, kodhu ajongko', toju' la. Bâ'na kemmè jâgâ, Pak, toju' to. Manjheng. Nah, dhâggi' toju', ya. Nah, jongko' la nèka. Sampè' ècontowaghi. Anapa? Karena ghânèka penting. Ta' essa wudu'na, ta' essa solatta, mon toharona, sasucina ta' essa. La nèka. Mèlana kaulâ ngarep dâ' ka rèng seppo molaè ghi' na'-kana' èajhâri, pon. Jhâ' dhâng-kadhâng molaè 3 taon, 4 taon. Ma, apa? Pipis, entar ka parlo, èsonglot salebbhâr, pas. Wah, tancellaghi. Wah, soro tancellaghi. Jhâ' naman na'-kana'. Èpabentuk ghunong, bân na'-kana'. Aghâmbhâr ghunong. Wah, ai. Lah, oleh karena ka'dinto, nèka molaè ghi' kana', jhâ' nga' ajhâri na'-kana'. Tekka' di manapun, kabellet apapun, jhu kemmè, anèka kodhu nyarèyaghi tempat sè tertutup. Nah, nèka. Toju', toju'. Molaè ghi' na'-kana' ajhâri, ya, pon. Oleh karena ka'dinto, rèng seppo nèka teladan. Jhâ' kadhâng eppa'na enjâ' jâgâ kèya. Lho, èbhârengngè bân eppa'na. Ayo, neng è dhiyâ, dempet. Wah, ajhijhir. Lengan panjang. Lah nèka, oleh karena ka'dinto, para tan-tarètan, ayo kaulâ bân panjhennengngan nèka contoè ka ana'. Dhâddhi ana' nèka sejak dini ampon dikader, ampon dikonstruk, èpateppa', èpabhâghus jiwana ana'. Dhâddhi Erlangga molaè mangkèn èsonnata, sènga' kawal Erlangga agar menjadi anak saleh. Ghânèka sè pertama. Karena ghânèka adalah pintu masuk dhâddhi na'-kana' sè saleh adalah èngghi ka'dinto, napa nyamana èngghi ka'dinto tohar. Sè nomer dua, para tan-tarètan, lho, anèka ampon èsoccè'è, èpabhâghus, sènga' kawal ghânèka. Jâgâ ana'na ghânèka, biyasakan neng è compo'na kalabân kabhâghusân-kabhâghusân. Èssè'è kamapanan, sènga' nyarè èlmo pamapan, Erlangga. Jhâ' sampè' Erlangga ètorot ta' andi' èlmo, kong-langkong èlmo aghâma. Lah nèka. Karena neng è ana', neng è keluarga anèka apa ca'na èlmo sè èberri' bân rèng seppo duwâ'na. Kebiasaan baik akan berdampak baik kepada anak, tapi kebiasaan buruk akan berdampak buruk terhadap anak. Lah nèka penting. Mangkana neng è Mauritania. Mauritania nèka sèttong naghârâ, mon cè' sènga' mangkèn anèka Afrika bagian utara. Onèng ka Afrika panjhennengngan? Cindul dâ' bârâ'. Ki. Dâpa' ka Kapongan terros dâ' bârâ'. Dâpa' ka Narokan terros ki ngabbher ki. Ka Juanda, dâ' ngabbher pas. Afrika bagian utara. Anèka bâdâ sèttong daerah nyamana Singkit. Nah, Singkit anèka tercatat dalam sejarah terbesar dan terbanyak penghafal Quran sadhunnya. Nah, coba. Penghafal Quran sè bânnya' bânnè neng è Yaman, bânnè neng è Hadramut, bânnè neng è Mekkah, toronna Al-Quran, bânnè neng è Madinah, toronna Al-Quran. Tapi penghafal dan terbesar penghafal Quran dan terbanyak penghafal Quran adalah neng è Singkit, Afrika bagian utara. Nèka data. Ma' bisa? Bisa, mon Allah kasokan. Anapa sebbhâbbhâ? Rata-rata ternyata eppa' ebhu'na, bapa' ebhu'na neng è Singkit ka'dinto, rata-rata semuanya hafal Quran. Dhâddhi molaè ghi' bâdâ è kandungan pon èpabiyasa'aghi, Pak. Muroja'ah, èbâcaè sorat Waqi, èbâcaè juz 30, dhung-ghindhung juz 30. Mangkana neng è ka'dissa' rata-rata ana' usia 5 taon pon bisa maca Alfiyah. Ya ta' 1000 bait, bhunten. Qala Muhammadun. Anapa? Karena è bâktona ana' èghindhung bân eppa'na qala Muhammadun. Lah. Karena orèng hafal ka'dinto, para tan-tarètan, ta' kodhu ngafallaghi. Karena kadhâng kebiasaan. Ayo coba panjhennengngan hafal Yasin. Apal, ngapallaghi, jhâng enjâ'. Ma' apal, to'-petto' bân 40 kerrep. Ki. Kadhâng ki, ka' kiyaè ta' pernah ngapallaghi kèya, jâ. Arapa? Dhâddhi hadi kancang. Lah nèka, apal. Ana', karena kebiasaan. Lho, oleh karena ka'dinto mon ana' biyasa, Erlangga pabiyasa bhâghus, èbâca'aghi Al-Qur'an, èajhâri kabhâghusân, insyaallah tombu neng è jiwana, tombu jiwa sè bhâghus, jiwa Qur'ani. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Penting ana' ghânèka. Lho, mèlana rata-rata neng è ka'dissa' pon omor 5 taon hafal juz 30. Juz amma pon hafal. Rata-rata neng è Singkit ghânèka. Anapa jhâ' muroja'ah? Bismillahirrahmanirrahim. Èghindhung sambi ghânèka. Lah, mèlana kaulâ bân panjhennengngan pabiyasa ana' èdhung-ghindhung, molaè pon andi' ellus kalabân sholawat, molaè nga' nèka. Nèka bâcaè, baca sholawat, ajhâk komunikasi, ghi' ka langghâr, bâdâ langghâr, bâdâ napa madrasah, sabâ' ka madrasah. Anèka marè tombu jiwana. Èssè'è kalabân èlmo-èlmo aghâma. Biyasa'aghi neng è compo'na èngghi. Marè ghânèka biyasa'aghi, ya, Cong. Nah, andi' HP, ya, pon fokus, ya. Arèya ghi' kènè' nga' bâ'na la hafal, ra, Cong. Kan bâdâ sè 7 taon mangkèn. Musa korang 6 taon, kan? Neng è anu, kan bâdâ neng è RCTI sampon, ya, Cong. Ah, kan toduwaghi ghânèka. Ghi, jhâ' neng è TikTok bhâi, bârâmma è TikTok, ya, Cong, arè anu, Cong, a-game, a-game patao ka ana'na. La dhâddhi, anu, pas pènter amaèn game ana'na. Lah, ya, Cong, arèya 7 taon, 6 taon, bâ'na la 8 taon, masa ta' enga' arèya? Lah, terinspirasi ana' ka'dinto. Lah, oleh karena ka'dinto, orèng seppo nèka harus membiasakan fokus dâ' ka ana'. Lah, nèka para tan-tarètan, dhâddhi jiwana ana' kodhu èyessè'è sejak dini. Mon Erlangga ampon èyessè'è kalabân aghâma, insyaallah tombu dhâggi'ân dhâddhi jiwa yang berjiwakan agama. Terakhir, kaulâ ingin menyampaikan sèttong cerita. Lambâ' anèka bâdâ seorang waliyullah, nyamana Syekh Sahal bin Abdullah At-Tustari. Di panjhennengngan mon ajhâr tasawuf pasti menemukan sosok èngghi ka'dinto Syekh Sahal bin Abdullah At-Tustari. Nah, beliau anèka dhâddhi orèng sè ma'rifatullah, kennal ka Ghustè Allah, bhâghus ka Ghustè Allah, ècintaè bân Allah. Ternyata sebabbhâ, salah satu sebabnya sèttong. Molaè ghi' omor 3 taon, ghi, anèka pon tinggal ampon asareng sèra, asareng pamanna. Pamanna ma'rifat ka Ghustè Allah. Nah, nèka. Sèttong syekh jhughân. Nah, kemudian napa èajhâri bân pamanna? "Ya, Cong, kèdingngaghi engko' ya, bân toro'è." "Èngghi, Paman." "Allahu ma'i, Allahu hadiri, Allahu syahidi, Allahu nadhirun ilayya." Toro'è, Cong. "Allahu ma'i, Allahu hadiri, Allahu syahidi, Allahu nadhirun ilayya." Jârèya sangona engko' ka bâ'na, ya, amallaghi. Ya, amallaghi engko'. "Allahu ma'i," artèna Allah bersamaku. "Allahu hadiri," Allah hadir menyaksikanku. "Allahu syahidi," Allah melihat gerak langkahku. "Allahu nadhirun ilayya," Allah ngabâs segala gerak langkahku. Kakabbhi. Iyâ, amallaghi. "Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu hadiri, Allahu nadhirun ilayya." Iyâ, amallaghi. Karena iyâ, amallaghi tombu ennur raghâ nèka dzikir bâdâ neng è atè. Karena bâcaan nèka, dhâbuna Imam Al-Ghazali, neng Ihya juz 3, anèka para tan-tarètan, orèng mon lebur adzikir, maka Allah akan menanamkan ennurra bâdâ è qalbuna. Makana jhâ' cem-macem mon ka orèng ahli dzikir. Mon ca'na rèng Madhurâ mandhi pangoca'. Anapa? Karena Allah nyabâ' ennurra bâdâ è atèna. Lah nèka. Orèng ahli dzikir. Lah nèka ternyata èkadzikir bân Syekh Sahal bin Abdullah At-Tustari. Èkadzikir pas usia 6 taon kenceng ngapallaghi Qur'an, usia 7 taon hafal Al-Qur'an sataon. Karena è jiwana bâdâ ennurra Ghustè Allah. Lah, oleh karena ka'dinto ana' molaè mangkèn nga' nèka patombu, pa ahli dzikir, bâdâ majlis sholawatan, ajhâk dinta ka' ta' maca sholawat, sè penting tao jhâ' jârèya masjid, majlis sholawat. Bâdâ tahlilan, ajhâk, "Ayo, Cong, noro' engko', Cong, to'-petto'." Nah, apa ra, Pak, engko' ta' tao ka to'-petto'? Lah, ayu, lah, ta' tao, toju'. Bâdâ la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dinta ka' in-mainan ka adâ' ghâllu, sè penting ngèdingngaghi jhâ' ghânèka kalimatut tauhid. Jhâng nyaman ghi' na'-kana'. Lah, ta' ponapa. Karena memori ka'dinto pekka. È dâlem teori psychology of child, psikologi anak. Anak usia 0 tahun hingga usia 9 tahun nèka andi' kepekaan nyamana sensori motor. Napa sensori motor? Apa yang dia lihat dan apa yang dia dengar terekam è dâlem memorina. Nah, kadhâng kan mon na'-kana' nganèka, pokokna nèka masa paham. Napa sè sampèyan ghulâ? Ta' paham, jâ. Kèng dhâggi'ân nèka 10 tahun yang akan datang, mon cekka' neng è memorina muncul. Oh, arowa ca'na sè Ustaz sabbhân rowa, berapa tahun yang lalu. Nèka keunikan memori yang Allah memang ciptakan neng è dhâdhâna manossa. Nah, è diri manusia. Oleh karena ka'dinto, para tan-tarètan, poko'en kabhâghusân la ajhâri. Ka kompoyya panjhennengngan, pottrana panjhennengngan, ajhâri kabhâghusân. Insyaallah, kabhâghusân ghânèka akan mengendap dalam jiwanya. Tatkala mengendap dalam jiwanya, dhâggi'ân di masa depannya, dia akan melakukan gerak langkah kehidupannya sè dhâggi'ân aolo dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ka'dinto, kaulâ ngarep dâ' ka rèng seppona Erlangga sè nga' jâgâ Jhâ' sampè' ka'dinto ta' andi' èlmo aghâma. Ghânèka penting. Akhlakka èjâgâ, èlmona èjâgâ, ghi. Nèka karna mangkèn panjhennengngan ampon asalamet nèka, nèka marèna èsonnata, ghânèka pintu ghânèka. Nyo'on ka Ghustè Allah, "Ya Allah, abdhina sebentar lagi nyonnata tang ana', ya Allah." Rèng seppo duwâ'na nèka. Nyonnata Erlangga, ya Allah. Moghâ-moghâ sonnat ka'dinto èpabaroka'a sareng ajunan, ya Allah, dhâddhi lan-jhâlân Erlangga noro' lampana Nabi Ismail, noro' lampana Nabi Ibrahim, dhâddhi na'-kana' sè soleh. Karna orèng seppo nèka tangessa cerrèngnga nèka dâpa' ka langngè', dâpa' ka Ghustè Allah. Bân anèka sè palèng penting, selain tangessa rèng seppo, tangessa cerrèngnga rèng seppo, maka orèng seppo, kong-langkong rèng seppo binè', perhatiannya harus penuh terhadap anak. Karna al-ummu madrasatul ula, rèng binè' anèka, èbhu nèka sekolah pertama dalam kehidupan. Coba, Nabi Ismail dhâddhi na'-kana' sè ghellâ', molja, omor 7 taon pon bhâghus ngaladhinè ka abana, kemudian 13 taon èbelliyâ bân eppa'na endâ'. Coba, èbelliyâ bân Nabi Ibrahim, endâ' poron anèka, karna Dzulhijjah nèka carètana ghânèka. Lho, anapa ma' poron? Bânnè pendidikanna Nabi Ibrahim, bânnè. Nabi Ibrahim ta' noro' adidik. Sè noro' adidik, sèra sè berperan adidik? Sayyidatuna Hajar. Kan molaè ghi' kana' ghi' bâdâ, napa nyaman molaè ghi' kana' ghi' èghindhung ka'dinto ghi' nyoso pon èdina bân Nabi Ibrahim. Ta' noro' Nabi Ibrahim, ta' noro' napa? Adidik Nabi Ismail, sè adidik sepenuhnya sèra? Sayyidatuna Hajar, ibunda Nabi Ismail. Èdidik tawakkal, pon. Kèng Nabi Ibrahim, didikanna bârâmma? Bânnè langsung kèng arekkès ka Ghustè Allah. Mangkana bâdâ ulama sè mator, mon terro dhâddhi ana' sè molja, eppa'na pabânnya' lebur atarakat. Sè koca' atirakat madul ka Ghustè Allah, èbhu'na pamapan ajâgâ ana'na kalabân akhlak sè bhâghus. Eppa'na, bhunten tekka' ta' perhatian, nyamana eppa' kan ta' pernah neng è bengko. Alako kèng tarakatè ana'na jâgâ tengnga malem. Insyaallah molja. Oleh karena ka'dinto, para tan-tarètan, Nabi Ismail èbentuk bân Sayyidah Hajar. È bâktona èdina, èajhâri tawakkal kan, pon? Iyâ molaè ghi' kana' èajhâri tawakkal. Èdina bân, napa, bân bapa'na. "Ya', bâ'na neng è dhiyâ bân tang ana', yâ." "Boh, empèyan kamma'a?" "Yâ, ayu la. Engko' bâ'na neng è dhiyâ la wâ'-duwâ'ân la." "Empèyan kamma'a, Mas?" Ta' nyaot Nabi Ibrahim. Ta' ajâwâb. "Empèyan kamma'a, ko'? Masa' tega panjhennengngan adina kaulâ bân ana'na yang engkau harapkan, pas nèka pon ghântheng ana'na pas èdina'a? Sobung napa nèka? Sobung tarètan, sobung tatangghâ. Wâ'-duwâ'ân pèra' nèka. Ta' tako' panjhennengngan kaulâ bân ana'na èganggu binatang buas bân samacemma?" Adâ', ta' èdingngaghi, ta' èparengngaghi bân Nabi Ibrahim. "Mas, kamma'a empèyan?" Pagghun ghi' alomampa Nabi Ibrahim. Pas kemudian pertanyaan yang ketiga, nèka Al-Qur'an, ghi. "Apakah, ponapa sè kasokanna panjhennengngan ka'dinto èpakon bân Ghustè Allah? Ponapa ka'dinto parèntana Ghustè Allah?" Kemudian ajâwâb Nabi Ibrahim, "Iyâ, alènga', arèya papakonna Ghustè Allah." Lah, kalau ka'dinto papakonna Ghustè Allah, ngèrèng, tinggalkan aku bersama putramu, sedikit pun ta' mungkin dân kaulâ tako'. Karena sè makon Allah, pasti Allah akan bertanggung jawab terhadap keselamatan bhâdhân kaulâ. Nèka kan tawakkal. Dhâddhi Nabi Ismail pon èajhâri bân èbhu'na tawakkal. Mangkana èbelli yâ nyaman. Yâ, na'-kana' mangkèn èbelli yâ. Bân belli yâ, Cong. Empèyan naka' adâ', Pak. Wah. Lah nèka coba. Lah, nèka karena tawakkal pon èajhâri mulai sejak dini. Enga' ghellâ' Sè Sahal. Sè Sahal tauhid èajhâri sejak dini. Adâ' tombu dhâddhi na'-kana' pecinta tauhid. Oleh karena ka'dinto, ayo orèng seppo lakè' èntirakatè nèka, tapaè. Mon bisa powasaè, mon ta' bisa sabbhân arè, Senin Kemis. Oh, ghi. Yâ, ta' osa satengnga arè, jâ. Dhâgghâ mon satengnga arè, tadâ', adâ' powasaan satengnga arè, ghi. Lah nèka, tapaè, satengnga, napa satengnga, Senin Kemis. Mon ta' bisa, dân kaulâ mon powasa, lapar, ghi, ta' bisa. Jâgâ tirakat malem. Jâgâ tengnga malem, ghi. Kol 3 jâgâ, tapaè nèka, tarakatè nyo'on ka Ghustè Allah. "Ya Allah, abdhina andi' ana' Erlangga, pajhâjâ'âghi dhunnya akhèrat, pabhâghussaghi, nyerra'aghina ka ajunan, karena Erlangga dhi' ajunan, abdhina nyerra'aghin ka ajunan." Oh, maos bismillah, maos. 1000 kalè. Nah, pas kemudian mon Erlangga tèdung, tegghu' nèkana, bâcaè èngghi ka'dinto, sè partama, surah Al-Qadar, ghi. Nèka kan ghi' ta' bâlik nèka, ghi. Bâcaè surah Al-Qadar pèttong kalè. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Marè ghânèka toron tanangnga, sè negghu' napa nyamana, dâina, pas toron ka dâdâna, bâca surah Al-Insyirah. Nah, Alam nasyrah laka sadrak, tello kalè. Insyaallah possa' dhâdhâna kalabân aghâma. Lah nèka ghi, panjhennengngan sè andi' pottra, sè andi' kompoy, ghi' ta' bâlik, tegghu' nèka. Mon la SMA, la, eppa'na ghârâ' kèya dhâggi' bân ana'na. Apa, Pak? Èkowa. Lagi, mumpung ghi' kana', la nga' nèka, tèdung tegghu' ghânèka, bâcaè surah Al-Qadar. Pas toron ka dhâdhâ, bâcaè surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah, ghârâ. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, fa idza faraghta fansab, wa ila rabbika farghab. Bâcaè tello kalè. Insyaallah ghâghâ dhâggi' ana'na. Napa sè èburukaghi, ta' kèra ngalèmè. Karna apa? Karna cekka' neng è dhâdhâna ghellâ' peluang-peluang besar, tanemman-tanemmanna dhâri Kanjeng Nabi aroba, abâi neng è dhâdhâna ka'dinto. Oleh karna ka'dinto, moghâ-moghâ du'aaghi na'-kana' sè anyama Erlangga ka'dinto terrosa èpabhâghus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpacinta kalabân aghâma. Dan nèka jhâ' sampè' èlang, mangkèn kan bhâghus nèka tradisi angghuy imamah. Sènga', imamah nèka pagghun, bânnè ghun pèra' èfotowa nèka, bânnè. Nèka papagghun, Cong. Pon bhâghus bâri' angghuy imamah, Cong. Laghun kalangghârâ angghuy imamah polè. Bhâghus nèka. Ta' kodhu Pa' Ajji ngangghuy nèka, ten. Kita polana ta' Pa' Ajji. Enten, anèka imamah. Orèng mon abhâjâng ngangghuy imamah, dhâbuna Kanjeng Nabi 70 ghânjhârânna. Mon ta' angghuy imamah, sèttong, kèra. Nah, mon napa nyamana ajamaah, kalèyaghi 27, pon. Kalèyaghi dhibi', pon. Lah, anèka kan ghântheng, kan? Laghun, ghi, codot kèng mon mandiyâ, lepas ghâllu, yâ. Lah, laghun angghuy polè. Bhâghus, nèka. Sip, nèka. Nèka berarti èpabhâghus, kan? Nah, oleh karena ka'dinto, rèng seppona mapan, ana'na mapan, insyaallah jâgâ kemapanan, tamba èpamapan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ na'-kana' Erlangga ka'dinto èpabhâjhrâ dhunnya hattal akhirah, keluarga kita, na' poto kita sadhâjâ bahagia è dhunnya hattal akhirah. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator, korang lebbina nyo'on sapora. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.